Достар, көҙ көнө беҙ йыш ҡына моңһоуланырға яратабыҙ. Шул саҡтарҙа кәйфебеҙҙе күтәрер өсөн буш ваҡытыбыҙҙа ҡыҙыҡлы фильмдар һәм йәнһүрәттәр ҡарарға була. 2021 йылдың көҙө беҙгә ниндәй премьералар әҙерләгән икән? Әйҙәгеҙ, бергәләп күҙәтәйек. Беренсе премьера Disney студияһынан Encanto мультфильмы. Сюжет Колумбия тауҙары араһында ултырған өйҙәге ғәжәйеп бер ғаилә һәм уларҙың ҡыҙҙары Мирабель хаҡында һөйләй. Был гүзәл тәбиғәт мөйөшө ғаиләләге һәр кемгә ниндәйҙер бер тылсымлы көс бирә, әммә Мирабель ғына ябай ҡыҙ булып тыуа. Бер ваҡыт Encanto еренә бәлә килә һәм был саҡта Мирабель ғына үҙ ғаиләһенә ярҙам итә алғаны асыҡлана. Ул Encanto ерен ҡотҡара алыр микән? Киләһе премьера «Ҙур ҡыҙыл эт Клиффорд» тип аталам. Дуҫлыҡ тураһындағы матур ғына фильм ҙур экрандарға октябрҙә сығасаҡ. Эмили исемле ҡыҙға хайуандар ҡотҡарыусыһы шәп бүләк, матур ҡыҙыл ғына төҫтә көсөк бүләк итә. Әммә икенсе көнгә иртән тороуға бәләкәй генә көсөк урынына ҙур 3 метрлык эт ултырған була. Уның ҙурлығынан өйҙәгеләрҙең барыһының да тәүҙә ҡоттары оса. Аҙаҡ инде һөйкөмлө генә Клиффорд ғаилә ағзаһына әүерелә. Нисек ҙур, иҫ киткес Клиффорд Эмилине һәм кешеләрҙе бар донъяны яратырға өйрәтәсәген был премьераны ҡарағас белерһегеҙ. Һеҙ робот дуҫты күҙ алдына килтерә алаһығыҙмы? Төҙәтеп булмаған Рон мультфильмдағы Барни исемле егеттең шундай тимерҙән яһалған тоғро дуҫы бар. Киләһе премьера хаҡында артабан. Алыҫ түгел киләсәктә һәр баланың иң яҡын дуҫы тейеп күп функциялы робот Бибот һанала. Ул йөрөй, һөйләшә генә түгел, ә хатта бөтә донъя селтәре интернетҡа ҡушыла ала. Барни исемле егеттең генә бындай роботы булмағас, тиҫтерҙәре араһында ул үҙен сит тоя. Бер көндө Барниға тыуған көнөндә ниһайәт Биботты бүләк итәләр, әммә ул ватыҡ булып сыға. Артабан нимә булғанын белгегеҙ килһә, ҙур экрандар һеҙҙе көтә. Достар, Жюль Верндең «Донъя буйлап һикһән көн эсендә» китабын беләһегеҙҙер. Был китап буйынса Джеки Чан менән топ ролдәге фильм да бар. Ә хәҙер инде был роман мотивтары буйынса йәнһүрәт тә төшөрөлгән. Паспорту исемле маймыл бәләкәй сағынан сәйәхәт итергә хыяллана. Бер заман уның бәхетенә авантюрист Филиас килеп сыға һәм улар бергәләшеп бөтә донъя буйлап ғәжәйеп сәйәхәткә сыға. Достар, күберәк һәйбәт китаптар, мауыҡтырғыс фильм, йәнһүрәттәр ҡарағыҙ. Көҙ миҙгеленең премьераларын бергәләп күҙәтеп барайыҡ. Гөлсәсәк Шәрипова, Айдар Баширов, Тау-Тау хәбәр өсөн.